talsharomai kamajak bo saisroje debur mano naitogoi tiklai manjagya angai paithago thanao mising dairi khlaika bihik suroje debur mani kami Shanti Bazar thana Tokmashora ADC village Korai Chandrapara amsayo ang bono nogo kipil phaiteng bon phone number je manai bon ang phone number ja je nungnai bono ksa ano phone khainai kipil phaije dine ang saja phone number ja bon phone number je nungnai ro ano ksa sani sa ma thangna ke bo ko sa khibune ba ke thang dong sa na ba ke sar nai bo khibi kalang thangman ya go Thanai 28 November horni damsaro rasmela nainani hinai nokni ongkhori thangmani Surojit Deburma mungoi khorok sati prasha fia talsangkha tabukbo nogo kifli sokpayaku Surojit Deburma ni kami Shanti Bazar thana Tokmashora ADC village Korai Chandrapara amsayo bini busasla khoroksa te khorokni busaburi tongmani koktuma khorok tambusano tei dului tamukhai tongi thanai abono tei kha khamjak tabuk busai kumajaknai orti prasha hamje shalbrumno rutugibo manjagya ungjagai paithago srangsalo monpathor thanao misingdairi khlaika o hamje bini koksil samu busai Surojit Deburma kubun buri rokbai bo koksau hnoi Surojit Deburma noro kaijak mani busuk bosorong khaba busuk amorong kha kaijak mani 10-12 bocor nung tamba bono te ang bono bo onyo buri be kok saung kangke angka nung taman bagi hai eng nogo serai rok to mo serai khorok tam tong nung taman hai eng nong nok hake khile bo kagos khayan hintha kangke serai rong bar certificate khlaite ke bo hai ngi thang ke angka nung taman nin mobile jung nung off hen nung silent mobile khlai to ni borong ma samang ni phai kangke phun bui phun khlaiman pujo phun disi phaya ke bono salsa hai ka bo ang hai ka ta phun disi phai di bui phun phai kangke nung tam phun disi phaya ke bo ni phun disi phaya ke phun silent ni to ke angka tam phun silent ni ton ban nung bui be kok sayang ke angka ta asibo ang phun silent ni to hai pa nang phun kaya ke angka ma borong ma samang ni phun khai ke ba phun disi phai bui phun khlaiman ba ke sinai ba ni ke bo ni tam phun disi khlai khlai atong to hai ni ke bo hai mobile na hai logi to ni ke ba ba hai nya pro mobile bo hai ton bero nya ke maro mo wa shu ke bo phun phan ta ke phun si hawa bera liya ke angka nunga to den la ke phun dong bera to baga na ke to ke nung ha ke saman kri ke nung buri ba heng man kri ke nung saman baga hai ke mobile na log ti tong ta bo ni ke bo ang buri ba jong ke nung buri ba tong ke nung kagos khain bar mat ba ke to tong nya nung ha ke bo kagos khain thabur ba ke tong saltam salburi ha ke tong phai ke angka nung bor tong ke bo bon ba sinar tong hi saw bislang on bon ba tong lo mo ko abo ko bislang on do lokhinya bo buri bai bo obo hai tong ba nung sai manai da ba ang buri bai tong man sai khawar man khata ha ang buri bai tong man sai mi ke salsa bo phun nogo phai man dina ang singka bo kagos khlai bon ten dina phai ga ke bo no ang bo da tong hisngan ke bo bon bai chun nogo tong hisang ke do bai chun nogo salsa tong ke nung salnai saltam bor da tong hinka ke bo hai no ang ba jan tong bai ko narang ke sal non salsa si ta khusaran non salnai saltam na ta khusari ke bo no ang je jan phutung thun tam dor ban tam khusna tang ke ang mana nai no nung khotar se biang ro der thang ke bihi busang man gana khusma na nai na ke bo tam khusna thai tini jora koi dinung kha tini kakha khini busro ek masro ungnai da ek mas ro kakha mas ro kaza bo thangman kuduma ras melan ska khurman bo paithago jesa thayo phano busai Surojit Deburma no nukha hanke bihigno shahar jabai di hinai koimung nar kha bihi Shanti Bazar ni simi Bikram ni kokthum chini khorang